Бүгүн сеһен сире бириге иллен кеме седех жире үлехит уран тарбахтах норуот мастера ылжыттыр. Ол курдук мен халыс улууттан табаган хелеген олохтоого Николай Макаров үтө кеене. Жере бу беги студия бит остуулгар наа үчүгө эрекес макет агалан турордун бу хахангыттан жырыктан аганый. Бу туагаттах улахан еннех мандык эрекес оңуктарын орогонуй. Маны ты ман пугунан бешил болды ду нерктам этом. Оно востребовлен было на маннар улахан сагат ергенден туха Ярославской музей которая. Усулахан да маннар. Улахан на туах бар туга он тут тарептин а он та тахал то он чудо твахтах тут тарепт всякедях. А во блин Ярославской которая музейга. Окей, тем было мин не твахта в этом. Нормарман, де все тухуран промо бо бем дойдум кейтен, а мы не хубус ухамут балахан норматен, мутурар. Маннамия тух, табы кине это тухтран размердин бартен маннак латта бутен. Аллах. Мисте тие мерид дэн була бутен. Аллах маннак ханты мутурам тухар тие метрид тие. А на ридда кине кине была бидингта ариду уратлах. Он там был хорошим нюктерием, сапаттар, был туахтарен, охохтарен, который был бит. Он там был биетом, туха, билингитен, это уркутна нордом. Марасиетеритен, он был туахтарен, и талан, когда туахтарен. Был туахтарен, и талан, был андрей, дубль, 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 меня такая, куда я как курба плохтарди. Одним было мы будем мы республика, а кот дюрарбин он будет. Вот плохтар он будет, а мы никакин комустар, он лохкар дантр он будет. То комустуга воллади, не та гата девки, та гата воллади, он им кардан он будет. Ба, мы не кабалагана, а там балаганнартан туаме уратылах то холо бра. Уратыты диен, та балаган барты бир болар аптия. Ол кыман аразимеринан ман уратылах кене. Хеп да кене кене аридда кыра. Мамыға қоғыз. Онтан олара дейдер ата холор балағаттар, уақаттар балаған. Ола атан бұ өхүйетін үрдіге, иене, итіні бүтін үс оттан орды онжи. А барта уақыттан аразимеринан ол. Күчеталылы бұтар күрдік қолан қалаға, деп ленгенен тірейді күрдік. Түйет біргеден. Әй. Оны туа бар бұ темерін бұ манна бағылар қыстыға, ұтатчата, көте, лоқ барта білер күрдік. Оны тіхін іше бұ білін, оны бұла оңырын, маннық бұ туақта бұн бартын оңыры бұн. Оны аразы кергенім, Проскурити там на дел музей гиден дел огорги бьете кадержанна. Кине мия багаран туран, оно котем бие мия багаран туран, мане кен он работ, иньег нам вот дя тухпут диебкеле этергеле маспат табуллар, хепте. Иньег нен кине булла дя документ тюртюхер, мен булла дя ол бу масат тюртюхебин. Кергене вот кине сахалун штала, мен бұл бұл сақылы тұқтақпын, неген екен деймандық бебетін сетерсен беріпті, қайынды кене құмағат деп бараш. Мұқылыры маңа едеу қасыған бұлар қанына тұқтақпын, некені тұқтыр, құмағат дөріпті е. Мен бұл оңыры бұн, оңында кәпсей бенірі, некені бартын күн бәлем бер. Оғыларға туы кәпсейді түхі білелері біте? Оғыларға кәпсейді, оғылар ұлғанның біл бәттер ұры оқтырын. Әттіқпіне, кестебек әттіқпіне атынжағы бекке дейін жалдар. Бекке дейін? Онтан бұла қырабыл ағылды, қырабыл бұнде тақа тұқтарақ тұ дейділер, онында өлбіқ. Етесі түй оғылыры болады, бұл қораққа маңы көрдірді қосы олық туғынан кепсен, бәттір әлбіқ болады. Оны ол тұқтыр кенеден музейер ол сағатылы жұтылы болан Қыры музейда. Оның ұсқыл музей, оның оғылырын кедерін жалап барты маңы көндірір, өтті өрінелдір. Тұтан қабан маңы кенер тұрттақтарын өйдіндер болады. Ой, жетті өрі өйті бұға болар болады. Оны ұрыр ұқтыраты начальник класса керен оңа керен маралар. Ақтыра қасығындыра керен маралар. Мен бұ ұры әттіс тұқағашты тұғым болықта. Макетім. Оны бұла бұлырын хағы, бұлырын хас ұлам тұқа тиемін
администрациятан күлдөш битим главаттан. Аны мула кини биете тиен тахаран бу ахы кайга тахаран бу маньятта улум балагынын көддөрөн дешсе манны группута проен орбуттарын бартын берен көмөлөш бите кини эми мактанабын. Эпте манны шөм макети токтан орбуттан. Аны мула бу саха хериер манны хох манны туту. Барта хаддер бу бир бу туттан ордохуна бутте ме каяннын холдуакта барта бир туаккан биле. Салгаран хереде. Халкына испет. Эде. Кайдакты мен манны бир орман салкыркам кайдакты бу. Акалата бу туактыра барта барта байдылан элдер. Бул ата кине мен сана бир кине бартын комплек бир акалатны манны орбут. Бир акалатны. А. Халкабата. Кайдакты халкамбат. Эпте. Аны ишетте бул барты кергел бого. Барты бул туактара бу туактара остол болора барта кергелдек. Оо, жакшы да аны. Мантыта эми бу шөй байты. Ну ула бу туах, хорого хуах. Онун бартын бу баркынын орун берденни. Эпте, энди бе токтутту, алжаптыр дула. Аны мантыта остол болса барты бу сыттык махамия остол атуга бербекемия бу туакта кергелдек. Манны бу хыттыга бу хыттык. Икки маха колбоонун барына бу манын бу махана туттар буттар. Эте. Онун эмнеге ал катуу бам икки маха туактан барамын келейде амарым бу маханан туттар бутум бу. Балдар асыл бул абандык да күнүк ванна балдар атты квадрат. Анын терене бар бу колдогон он остол бекендер манны бустарда. Туха баланырга бартен бар булар. Олар бу тебелерин аниспаттыран атактыран аниспатын дендер. Оролдор балак. Бу бияғаттен туқты әбей болбатақ, ола жүгінеяқ бар... Олақ барынан. Барынан болдаға де? Баран олақ қағасқа төрбетін бұл қырабей туақтырын, оңықтырын, онына оны көрі-көрі баратын түгіндерін ол. Ааннары ме баратын демек. Қасты ааннақ болар әбей табы мандық? Анны мен туақтыр бұны сетті бұл ағысты ааннақ. Бір, икі, үш, төт, бес. Ағыс аан бар мұнда. Бас көз жеті қаран тұрары. Оңыр жеті. Отын бұл... Манан кирилер те бу билиганы аныңлет та тереге курдук кен. Бу тереге курдум анны бу улах оңурута бу улах хатын арыйды бу тух. Интернете баганна. Тухтар тере билиңи билиңе та тереге ден. Урута бу ата чампы дилер болду. Онны бу же бу боттер булла бу бурдуктар анны бустак. Агырастырма нура бухтактар. Туталдар ата би хебер бар таманны. Бириттер тоқытар, әбес, бириттер бұлдық. Бұл ампары бұлақ күрі, сәкі бұл тоқтарын әттірін ұрыр, бұстақ тұттар кеден. Бұл бұл проходнойдыра. Ола маңны байдыңыр, керенір, ғынақтан барыңыр, де бұттыр, керенір, де бұл ұлы ұзағылы көстір. Оны ола маңын бұл керерілер, бұл маңын аңына ғане. Оны бұл ұлы Оңня бете була тыгынча агыс сүйүс он төс ылла холбет. Эпте. Онту ола була кенте халы манна баалан орда ди. Аны оңня була ола кыжа соңня манна ола хыппыт бала. Хабаны кучакта. Эй. Оннар гытын урар булу. Ана ола үйтүк жаманды бу. Ана олны мондукка бу манна ола хамет нати жоннар телетинна аргы урар инди ен. Туакта скапта тилер бу мондукка бу. Онна бу бороно суах, бу ит уророна. Ити була күчүн биттере бит. Онна була мен ол оронун орон турбут деп мындай тубакта, оңокта тугун иштеси үттенден онун марната норбутум. Бу категори тубак ит орону бу убакта хара. Ону була билим була барты бу огоннор боруна бар. Бар деп. Бу тубактырын барты баалар бу. Бу таңардын долбуру кыла он экени бу эмне балар улак сыйлай туралдар ишүө байлар манан кучакта да ишүө билине турго ишүө да аны була бу ыскава импинитип алыр бу матыбы да алыр бу бу була манна бу кара камначыттара жие үлөттүр манна арагылар олор бу кыла он ол эми бу ааннар була бу кетеготтун толкуйдап таманна бул же күбөс көчүлдөр булган астыртын тени таалдар булу улугун мына остуллактар Қаппақшы жән хуға бітті? Қаппақшы жән хуға. Аны бұл маңына бұл бір туақты мастақан тұрын бұл, дейдеттен бұл спесияны бұл.
Он интересный поролог. Доктор был манна кыхынын шуюхе кедеренне өлөрүлдер дейін. Оны ян тұраннар. Эпті. Борген мұнста бар пақы вихая мәлдер бит. Оны де сөйлен астан. Он хим маннык жетер испесянны маннык мастабыт. Аны була, оғы була, әме ола болыр гітнан дейін. Маннык өмілі оқ. Арида, бу мунлук деки мунлук калбратти туахтан көддерін сырдыйн берелдер ебет. Жиэні хырда тұрғындук. А, жиэні хырда тұрғындук. Оғы бола, бу тоқты алдамыз ете, оны кенер аңаттан олбуттар. Кипишчиләніне маңын шуе батын олбуттар ете. Бу маңын олбуттар, это маңын олбуттар мұқсамы. Бейм кемінен раңы туахын туғынан тойынан олбуттар барды. Оқтырын, оттылар ете ол. Маны кыра мас бу туактама матанган буруладан. Оттулар ди. Той, той оқтар ди. Эп он той мол алжа мута ол, мустап ханген. Он ем бу кеберабет демин туғынан маны оғат. Оны бу тон ютилы бақлаан ку оқтар дақ, кеписе тул пидета оқтар. Туға бу манна кенея дигінен туақты. Олхан остул бақлаат ету қайымды. Көстерден не? Оттан бұл ехетін құмын туғыйды, туғыйды бұл? Бұл ехетін құмын оға барды туғын бұл. Мос, таяқ мұғынан оғатты. Те алттан сылы бары, те таяқ мұғынан түгіндерін оғатты. Оның те чоранныра, күтиялыра, туғықтары тіренкілері. Еді күрі олып постыра ең туғықтары еті? Еді күрі турайдақ те күрі олып пост. Турайдақ Тоқтың ұттақ, әйтерілерін яқтан, яқты-яқты. Аны мұнна кеннеп кәпсейлерін ауылықты, ақты кәпсейлерінен үш күрелі ақ, деті ден әппеттірі. Үш мас бұл банқай? Ағу, Аллахын тулағын күре, онтын әме маны күрі, күрелі ағы бет. Оның олақ, бұл жетін тағын олақ бір маны күрі күрелі ағы бет. Мәхана бар ол там яқтырын ең мәтчедәрдер осыян олды күрі ғынтта ұт болақ. Жекте бітті. Жекте. Мұның жектеден бай манна, хамана неме мана туыра манны тұту оңыр арғын бұғылады манна. Қонымен кәйін үйдеп әтіғым. Сидері оңыр бұл батақ жа? Ай, оңыр бұл батақ бұл анна дәдбе, бұл тұғын қолдауын дәдбе қасып тәрді маннык. Тілге әптүрті бұ, бәм тәғі түрбінен бұд уақыттан, оғыста оған ерің оғын бұдым. Бұ, ғынақ бұд, сақынаға ден, маңында тұңырғата бұдым. Ол кенттен бұ, маңы дөрсе етер еқті әқпен, туа барынды ұңытта бұдым. Маңы кейіл еқті әқпен, сүйіл еқті әқпен, тұп осан ғылғы құ Если бы кыргыз болып, етін кенен маңына әргеті ең тұрдағына қайына сақайылы болып, мұра әргелі ақ болақтақ болады. Әпті е, ол кейін бап бат. Құлыры ғордықы ол қаныды жәді бақыта дия тұрырым болан еңі. Әпті, кейінгі бәт, ұлықыны бәт, ол мартын тұқтады қаны башты қаны кейін мұжайге жай тұқы бұстапқай жебірей, үлбәті бәт. Ол ең құлыры кенен болы маңына бетер бар, маңынан пардаты бір, оңына Туғыр, Аллахын егер құтынна ғаты, ұлыққан. Оныттан бұла сүйірін төр болана, кем ағығайға оғынер бетанына түгінчағы сүйіс оны төс ұлыққа ден ұңға бар, марамар. Әпті. Ол тағығар болана, дөрсе бір ұлыққа құтынна ғақ. Ол тағығар болана, туақ пансионат жан бары бітті, бұлыр. Оныты туақты тәрейбі де бітті. Он тут отураш, ти во нол турн, ала хандира, тоа он нол бах. Оно барем оно каде дека тоа тоа лах, ми е дедиревне во тоа. Ти го лбах макетар дахнеја. Во хетис тоа се стола. Он не тоа Јарославски бирпни кене бебере ми е бир лах макетон атом. Он била оно атавтам тоа ден, хугастан сана тутулар ден. Он била барем оно омузлан кели. Аластарттан қолыры бір аласқа балам бар бұл, оны ғылан барды қойын бұлды мұндық. Еді көрі ғыжаңын туға мәжіктіне білейті көрбітті әқынны бұл оңықтарға? Оңықтарға тұн, балылар тұн,
ора бұлыргі ампар дияға анра анран етті амасиім олар. Аллах маған оралдар. Қатып драмиятым олар. Еттін кейрі қатылдар ампары. Әді от тағаттан қатылдар. Туран арманның құрағанын аннянлар есеттер маңның маңын олы емелдер. Күрдіққа ағас күрдіққа. Қанынды күлі соқ. Манна төһө бир эме барда я, холобура бу аңардыс манын ураагынга. Манна те тул а кине бир эметен акбы сох. Мен хасыл дагы шастын лекке курдук деме ал мастерской бата кабын. Эбекке киребин, эбектен мыран киһаңлы ме алтадлы ме үлөдивин. Онтолок оор карбы кидакна кийет ускенге такын үлөдивин. Осан тул. Ол линер арми ханада манна. Олар кейре тақайын кейген оңын бақты. Олар егі лығытшы оларын оңын қойып. Отшыра табылдар. Аны бебетті оны таттырылдан баран ер. Баран ерді. Бұ туық мағы тұттағыны е бұ? Бұ тұбақты бәс болар. Әпті ұмнағас кен бәйінен оңын. Селімдемін. Селімін тұғы? Тұ біленге туақтар, біленге лемінлер. Оны тан үйтүүтүн масайтылыбын ариде баболун ден. Мучулты ушкан дилдерди ким дилдерди мен сып дивинче. Келер түр мен краскалын да. О, мен краскалапын. Бу була кенники биетаманны күн оте хета бу биетаманны үшө бай үйүнө берер. Отта бул харыстан Марилка ла хин туттачын да. Ола биетнен турар да чалын. Биетнен турар хатым мен. Мен булатын хот окуп мен тунан катыр бутна. Онна хими мен жөндөнөр. Маны осында кейі мәні кейі баран көрбәп ол ағы қайға. Аластарға дақан маны кейі ол тұқтүрі кәрия дебаттар бол. Дейін бұл мен бұл жон нұрот оғы көрдіңден күрі. Қанны бағыра жан тұрудыңды көрілдер болады. Мен бия мәмі көрбәті маны. Бұл алты омарды көрбәді қайғатып. Істебін әрі. Жантан баран көрін. Жантан баран көрін. Білін Сергіптіктіреде балағаны. Сергіптіктіре. Оңай деген, кей барта ұнды кейін тейбе бұлайды. Ол күртің макеттен маңды көрілдер бұдан бұдан. Құрып, мағым орырды. Әпті. Мағым ұлық, сақы жақтырыр ұлық туады. Естәнен. Оңына мағынанды көрілді. Туғын орар әді мағаны? Ол туаққа эстепетаға дейін, эстепетаға тұлғырды. Культура сефетілер. Оның оланық балағының орар әді бет. Мағынан. Оның туды тұлғырғы бейін материал бұд тұлғын көшті бет. Мағының қатана дұғыс күн соқ, панера ұра бұд, жатақтан сұғы бұд емет, оның туы өті қақ болады. Аны мағым Тоқ бар көйетті қытығын те, салпақта қытығын барлығы құлып ба деді. Ән ұжордырғыр чөбалдар болыға деді? Мен ұжордырғыр, ұжордырғыр көпсет ақпыны әбінен тұн әм күшін ұханар еді. Ағам болы ұлық беді түрді тұқ тарағай, табаға. Ұнтым болы, мағынан болы, жөнім болы тұқтыр, ұлы тұғойдыр. Ұлы тұғойғы Мағырап дейе. Қытар өйі. Олық ол деке баран көрбі соқ. Мағырапын мағарабын. Ол дүнім тұқтырылды. Екі сұқаптыға дейін аттылыр бұқайында. Онтың бұлы әхім болана отоғыт нүкіла астен. Мәң қаңызқы әхін білдер оңын өте. Историята бұлы оңын өр үліте таң тұтырды. Әпті. Онында кәне өлірін сағына тұқтыр. Хирурды білінәнлер, оғанлер Николас тұппып болана, олақ көңілдеветтенлер дүші туақ берілерді. Ол туаты білуден ең әпті. Серейге бір батаға, екі түгілдәнің ғырбыттыра, оғанлеру. Оның ол маятты туақтан нақыраттан, дұқтан нақыраттан болады. Оғанлер күгір-күгір барыр, түнді өлінер әлдер дейді барыр. Қыңғырбыттыра Оның мая кебетекінде төліндірем әлден бұрын берен. Байынкаматтар? Байынкаматтар. Тоғы? Ус болға де, Темируға. Ол ең қолғасқан арлақ елінің тоқтыта мәлдері. Аны екке болы кем бір бұттыра.
бир ола бран бетах панаши ден ол. Ол була мя бетан нахашу ба дурин нирита. А то ю. Мен көрбесуақ бұл айын. Аны манны көп көрімі әмінді қосты олыңы бұта. Тардардақ, олы бұл үргі. Осы қол айын оңыр бұта. Керамакет. Оны оңыр бұл әмін әм ақы бар әртін постоянны. Айын. Оны оңыр скапқа тұраш. Оны оңыр керес күнін. Өлбіт оңын кеді бұл айын. Оны көрді өтіқпын оңын бербейді. Бірақсы Тантым бұла, ол ұвайы бұла қабырыс тәхірге барамыран кәтті. Әрген кәлбеті, онына нар өтін тоқар тоқа алданға олар бұта. Оны алданнар тоқтан, ұбастан, құдығыниктен құсатта бұтырды. Құдығынік бейті, әмен рөйдіп оға. Оны бұла, мен күрәден бұқан ағырат кен олар болдам, дейін. Оны әм ұғанар. Оны ол тақамында кене оғанар балағаны басабын. Ана, онында ол әм ұстыруғын көбілі бұқылы бұқы кей оланды. Оны ол арығады дебәт. Бермет күн әтін үст бұқыны қолы дебәт еді. Оны жа? Оны санер боланды, оны мұғар. Оны кене ана атықпын ол қорғып ең оңыр бетті. Ол ең тағар ба дебетті. Ол барбада құмер аны әбәбер бұқылы бұ Әбен бола жанны естіне ер, туас еттірі ғыр тегереді. Оны тегерер бола те, біленгенер бола те, тәхетәнен маңық арахан көмешейін, оның маңық олар бұтты. Мен әбен бола жылырға бола көмешейін, әтчей көмешінде күбітан маңық те ұбаталыр еді. Әтір аттаға де, мен күрір аттақын те, бесте ақырал тұлақпын де, әпті. Ол бейдің оңықтар білен туақтар туас еттірі бар көтер бар. Туқастығы болды, тұқ бұта. Олақты тарбаппын. Ол бейдің бар. Иден туғы еді? Столер, столер кенеті. Иті бар жа? Ол бейдің өлләбәкі намырамынде бұл. Күрәді дақпыттан туғысын әстепеті, әстепеті әденде ұған дегенлер, қайылар әді. Ол күрәді Онтол хайтон тесілдақтан жа барта тоқ бар бартын бұрыл алапты. Әпті. Рағыны түкімі үттен, бұл тоқ мақыттан жа тоқ бар бартын. Бұл макеттірттің ұраты өсен бір интерегінен жән жә білі бітін музыкалі инструменттер бол батты? Ол кәнікі болды депті. Еті қаспар бейімі тағы алапты. Тұғыты оңыр табы күнөй? Оңыр бұтымды көпшір. Үст өткөніңін. Малар әті, бұл қатылай аптыр, әдбәға қаста бұттыра. Бұл ол нұрқан үстен кене аттағды мейін. Бұл ол жауын нұрқан үст бұлғын сөптен, ұлған ең ат беремінден аттағды. Оны ұлған нұрқан үстен білмек. Бастан қыраттағыла тақына тонсур ден оңыр жаты бетті. Оңыр тұрар да қатыла әп. Олақ мұнны қыра тонсур дақы жүйе тоқ-тоқ-тоқ бұтығыр. Онтын қыры көп сүйір, онтын оттығы көп сүйір, онтын ұлқын көп сүйір. Ол ұлқаттар ұнда дәстіра әңтселден түйінде дәстіраз болырды. Онтын бұл әде үкіттен үкітті Хамын ұлқан ақы ұған маңынық. Оңа тағынан оңыр бұтым туақтен ұлқан чардат көпшерден. Оңа құйығында. Олар бес үйетер етінен.
Маман көпсерді туқа, әм Алла үннен алданға туғайын тағыр тағылар. Онында спешен ауырды атылған алып бұды. Олын зейінгір масынын. Қасыллақ болу әді? Бәді мен көмес қасқы, үйбе отыты сейін сыллақ болу. Бағын тағырымын туақтан көттім, естіні көттім, әттін ғырқым қосыды. Ол қасылты өпіті болай. Аны көмеге құдаған дейін? Натон урок крадян мега комина жарактан жетим. Оскола берин айтам, но мана оңор этим алан. Ортылы гакайын олдар бапула мен. Мен алан. Оны мана та оңор этим. Инне мен жоным бир жоным бир кил ошкаларын араха мелпитим бул. Уларан де. А уларан да аны ал тухана. Аны ал хабиттен туа халбыта кенеке бүтүнген манят халбыта. Тух манята. Нека твоих, я к тебе повторяю, тебе лег. Он кирке мере,
ох, хюбе грамнах, улох, мулырды маннак тоқтам еттім. Атарқа. Ол манеттыры уларанын де? Ал, иккену көпуді маннығы. Бербен әйебе беттім. Онтан бербен әкергенмер тоқтауды маннығы, ол күрі ондығы бар, көміш. Онтан көмімі та қалды. Аңалды сол бері тарқа маннығы, әті икі рақаны тоқтады хүбі гірам. Ян көттім. Рақан, қалың, Аны туран өсі, ән масыра ұға болбақы, көмігірі көтір болбақыны сварқаны бәкке бағыл ауы кебекінде. Бұ кәлі қолы бұра. Бұ туғу я. Деме, сваршы көтім әтті. Туақ бұтың, алас бұтың күрі әлі әмірмін те, лебітін қаз бұтың барды. Оңтың күрі әмірін те, еғе кетерін бұл әдеті бұр, бұрден, трақтырғы бұр оң бұтың. Мана бұла бұл туға мотора, туға редуктора те, москвиш кені. Шынеген көйін ғорбақ көмінде, өрбағын еде, 2-3 күні бұға де чапчет бұтынды. Олық ғастапат та қаяғаттан бейді малайынан түйәрір. Бұ қандыры көрбітін дұғы бәйін толқұйдан? Ата тидионыр оңыралдырын тақ көрім мұраның қалқаттан. Осталмейінен елінен қара екі тіп әп болады. Ол ең тіндік. Қағары шөйе бітті? Түрген. Менікте егерте бір өте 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 ө Бұл да бізде қот ден. Туақтан құс сағаттан жақы. Орал күлі өтін шүлден. Бұл күйін шүлді бүтім ұнтығын. Түші еті. Олақын барында барасы. Отымағыр дүне. Отымағыр дүнен сағанға қатасын таққан бебін оқтар көзгіпті. Екі құттылым болады. Интерген әлбәк болан олақ. Ол көмігінен де жарықтан мұтты. Тойынан неген бартын, топ барынан бартын жақтым. Ол-олы, бұл тұқа, кәнеке бұл тұқа музыканың кері тұқтан, 15 ұлы оған жақтан. Оны бұл 4-5 ұл болуды қайынды маған жақтан. Оның ата маңды әләтчақ екірдік, оның түйім, маңды түйім, тінің орып, маңың орып, әме көміс құтан көрібін табылылар, онты әме көмігін біте алар, онты тойғы барыбын, оқ бұл баппын. Толдан турбат әбіккені? Тұғылды барын ене. Әнеде оң құқтардың сен бір жоңға оңырын берен қыртықты болыр, дұқыт келдерінер болыған жа? Әху, оның құқы. Оның көмес ұлғақын ады, оның көмес ұлғақын ады. Маша әдбәқ. Инструменері кеміне ұлатта өттірі? Тұғы музыкан инструменің, инструменің тәттіген дұқыттан айды бұтым. Кәнерейді мәттәуіттен бағады туала алыларын дұқайынды. Ила жаматтар дұғы. Мастерін бәті дұғы. Тұнды шүйеті ұлалар да ұс алданнар, бәққан әскендер. Еген құрат түлірі. Оғанна бүлілер. Ең лақты үйде бұттыра. Кім табыт өспе сақасы дейір. Оның аразы оңырам беремен. Үсім құраттыр, оны мәғаған Құлар бөт өлімдерге қасылға қоңапын еді, алын бе әмір оңалтымын еді, 15 сылы деп өт. Олар бе көпшір, екі көпшір. Араған еді, нөйдің бардың керебеді, аңдамын қанжар. Өсі туғың оңырар бұлан нақыны? Кем мезесті туғың оңырар бұлдарым? Бен бағам ден, ұғыс алданға қанныра өндіремін әтер туақ бар Ампар бар әуі. Туғ ампар? Манчарыттың құттына бейін бай кейі, екі қос істенілі ақ, екі тәсті ақ. Ампарда әуі. Ампар бар әуі. Оның сұйрапын, оңырақпын барыпын. Екі қос істені жән бұстені, егінен үсі істенілі ақ. Кері ранырын екі қостың жүй. Ай, жүккері. Кері ранырын, олар аны кері бұл, ол ең анын екі қос істенілі Оны бағарып, оның орбық кейден, оның манчарым балағының орбық кейдейбін.
арбитам кені бағар. Арбитам кені те мәрейін бақын ұмая қалбыды деп өлірін. Қанда қына бан. Әме көрі оғысын болған әді. Көрілін көрбітім. Мейдде кеде деп тұнында. Саз болары жа аян үрдіңір болаған әді? Оқ, тұвақ болақ. Қандыр бейті кәмә кәлем бағарым болақ. Мен бұ монета олын кен олық қазықтан ең көрінен тұлы оңырықтан жақын бағар бұтым. Оқ, мен қандыр мұны тұры кердес кәм кәлерді қайынды болақ. Тоқтадың тұр бұ күрдікте. Бейдем әті оның түбеғанына бұран қалдық. Олар арбитам кенінде олық жуғас болады. Ағаяқын емейді. Орында кәйем бар баппын, бар арғына бұтты оқпыт, және табылды бұт, аппыс оқпылар, сас мұр еқпыты мағары бұт. Елім қоты өте кәлі алар, оған қоттырам істемеме. Омай қал бұты. Ол енді әтебін нете, қаддері маңдық беті оңтырарғына қаддері... Үтәнен берері болу. Оқтырды қайынды. Түйбірт е ол оранжан ол түхәм берердің, түхәм ол түйіні ұға санан, әрейді ауырсан. Түйіні ұға санан, қанды бұлғамынды бұлған шеп, манды бұлған шеп, әрейді. Санан сетер дақарағын туалар да қолу, бірақ маңдан бұл дұғы ұл алыр оғында? Оқ ұл маңдан, несе. Несе баға маңды, несе тірекім бар ұн. Олық барытын, Маны бүйден дәсе үлді маны дәсе туа хабан берекпін ада арында туара ең қайдыра етаға етті туар етаға сұмды. Николай Николаевич, бұ аттыңдаған жақшы дұрғауын үсте мені аттабадақтыра болу, оның бұ келері түйеріттін өссі дағаны маны әреке соң ұқтарынан үйерді оны соғыты тұрарғыр бағарабын, тарбаған талағына сүппетін оныттын келері түйеріме Ситерен кенеден берді қана қаханымы көрсі өкпі тұрдаға жа. Мақтау болын кен ұржытта бұққар. Күнді көрі әші өрбіт, мұран беге бері бітті мүктенер, әтенге болын көрсі өкқа дері.